Дзарасаты Саугуыд, Бекмӕрзты Михал, ну, се ппӕт Андиаты Сослан, мӕнӕ рухсаггаг Бесик Тедты кой нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ еуцы куыст мо цардамон бирот, ӕмӕ еуцы удвар, еуцы нӕртон хорз хъуыддӕгтӕ уӕ къухӕй куы нӕ фӕхицонӕй, мӕнӕ абон уӕлахиздӕттыл ноджы фылдӕр уӕлахиздӕттӕ куыд бафта, уӕд арфӕтӕ уын ирон адӕмы зӕрдӕ зӕгъы. Вас поздравляю. Поздравляю.